Цӕгат Ирыстоны цыбыр рӕстӕгмӕ раргом кодтой лӕгмарды фӕдыл уголовон хъуыддаг. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы ӕртыккаг хайадмӕ фехъусын кодтой, лӕгмард кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Фыдбылыз ӕрцыд ӕмбисӕхсӕв Соколайы фырты номыл уынджы. Бынатмӕ уайтагъд бахӕццӕ ис слестгӕнӕн оперативон къорд. Пъӕлицӕйы кусджытӕ скодтой ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ фыдгӕнӕджы сбӕрӕг кӕнынмӕ. Лӕгмары агурӕг рацыдысты пъӕлицӕйы дӕлхайӕдты кусджытӕ. Басгӕрстой фыдбылызмӕ хӕстӕг бынӕттӕ, ӕрзылдысты хӕдзӕрттыл. Сахаты мгъуыдмӕ фыдгӕнӕджы ӕрцахстой. Нӕлгоймаг йӕ дзаума тугӕйдзаг афтӕмӕй уыд Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуы, фыдракӕнды бынатмӕ хӕстӕг. Пъӕлицӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ 29 аздзыд нӕлгоймаг уыд нозтджын. Нӕлгоймагы цы кардӕй барӕхуыста, уый байстой. Фыдракӕнды фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Во время патрулирования на улице Владикавказа. Басгӕрсты рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы 69-ӕм хӕдзары кӕрты нӕ цӕст ӕрхӕцыд нӕлгоймагыл. Мах куы федта, уӕд сфӕнд кодта алидзын. Нӕ къухы йӕ бафтыд ӕрцахсын. Фӕхӕццӕ йӕ кодтам пъӕлицӕйы хайадмӕ.